Goodemorjes. Welkom hia. Scheena Sindachsmorjes, waut wie hia kjennen toop han. Goot, daut Wada haben buten. Ekj wunda, wäa aula, wie sent stäakjen jebläwen jistren vondoag. Daut woat noch some interessante Jeschichten veleicht jäwen. Wie räden zemorjes aul von daut besondret Wada, daut jeft maunchmol interessante Jeschichten, wan et ieescht eent hia verbie es, nä? Oba veleicht haft junt daut nich soo jegonen. Mie haft nich, oba jo, aulemol welkom hia. Jo, schmocka Schnee buten. Un Schnee es een feinet Bilt fa ons, woo Gott sien Bloot moakt ons uk rein un witt aus Schnee. Wie han veleicht irjent waut oppem Hoff noch jehaut, veleicht loose Bläda ooda Asta, irjent waut romlijen jewast. Un dan, wan et daut schmock äwaschnieen deit, dan sitt daut schmock oppjerieemt, nich? Un soo Gott deit onse Sind aun een Wajch, jo, wie sajen nich vestäakjen, un daut es nich een goodet Bilt, oba hee moakt ons rein un witt, soo aus Schnee, daut et schmock es un rein es un fein es. Un soo doa es daut een schmocket Bilt, un daut jo wie aun denkjen, wan wie seenen, woo schmock daut buten es. Ekj wudd jleichen toom Aunfank, jo, met mie, met junt een poa Varsch utläsen, väatoläsen ut 1. Petrus, waut mie emma väl Moot toosprakjt. Un dan hab ekj een Thema, wua ekj lota Tiet aun jedocht hab, un daut jankat mie, met junt mettodeelen. 1. Petrus sajcht es dit: Loft Gott, onsen Harn Jesus Christus, sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot. Hast du mol äwa jedocht, daut Gott Metlieden haft met ons? Soo Metlieden. Soo daut meent, daut ekj un du lieden noch mol en dit Läwen. Un metlieden, daut meent dan, hee lied met ons met. Daut weet wie een bät, waut daut meent. Un soo, wie weeten, Menschen lieden met sikj unjarenaunda met. Maunchmol sent et meist aus Tieren doonen, oba Gott, de groota Gott em Himmel, waut daut aula jemoakt haft, daut hee wudd Metlieden han met die un mie. Soo, wan ekj un du lieden doonen, daut Gott dan Metlieden haft. Soo sajcht et hia: Wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj, doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjen deed. Soo hee wull, Gott wia daut schod. Gott deed daut leet am, wan ekj un du un de gaunze Menschheit wudden motten veloaren gonen. Un daut jeef am een Metlieden. Hee säd: Daut well ekj seenen väatobieejen. Un doawäajen haft hee sikj selfst loten han opfren un leet sikj selfst ombrinjen. Hee jeef sien Läwen han un stunt wada opp, daut ekj un du kunnen Hopninj han. Daut ekj un du, onse Hopninj nich bloos aun dit Läwen es, daut onse Hopninj es aun een eewjet Läwen. Wan onse Hopninj bloos fa dit Läwen wia, dan wudd wie de gaunz miserabelste Menschen sennen, jo. Wiels wie läwen nich no daut Fleesch, wie sajen ons Dinj auf, un oba wie han Hopninj fa daut Läwen, waut de Tookunft es. Un daut es de Hopninj met Jesus, met Gott toop to sennen, wua de Fräd woat gaunz voll sennen. Wan wie hia dan maunchmol some Dinj aufsajen ooda maunchmol lieden motten, wäajen Jesus sien Nomen, oba wie läwen nich fa dit Läwen, wie läwen fa een aundret Läwen. Soo daut doaderch, daut hee Christus vom Doot oppwakjt un to een Oafgoot, daut nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Daut weet wie aul, woo daut schauft met onse Sachen, waut wie tus han, met daut Äten ooda waut emma wie han, de Jebieda, de Foatieja, daut well emma vekomen, jo. Mott emma wada jefixt. Dan es dit un dan es daut, dan best groot wada aum Schwung, oh, dan es wada waut, nich? Daut well aula, daut woat aula well jäajen die schaufen, daut es de Natua, daut es vedorwen. De Welt lieet je bie dise Tiet, daut daut woat aula von selfst bäta. Daut nant sikj Evolution werkjlich, wan du kjikjen deist oprechtich, daut passieet nich soo. Aulsoo daut well aula vekomen, soo daut doawäajen mott wie schaufen. Un oba daut Oafgoot, waut ekj un du em Himmel han, daut vekjemt nich. Doa es nuscht, waut doa aun ritt. Doa es nuscht, waut daut raufrieten deit. Daut es scheen, daut es Gott daut jemoakt haft un soo blift daut. Un daut woat sea scheen sennen, wan ekj un du doa woaren sennen un doa bennen läwen. Un daut es fa waut ekj un du läwen aus Kjinja Gottes. Okay, soo, ons Thema, waut wie wellen han vondoag, well ekj soo een bät von to räden, daut es een Thema, waut mie träfen deit, en jewesse Hinsichten han, un ekj jleew die uk, ekj jleew jieda Mensch. Un wie wudden et kjennen veschieden nanen. De Thema, woa wie dan bloos sajen, wäm bädst du aun? Wäm deist du aunbäden? Opp Enjlisch wudd daut Wuat worship brucken. Daut es bie mie veleicht een kjlien bät een aundret Wuat, oba opp Plautdietsch saj wie aunbäden, daut es goot jenuach, daut es werkjlich veleicht beschrift daut uk noch bäta. Soo, wan wie räden von aunbäden, von waut räd wie dan? Ekj laus mie een bät no, un wan ekj soo studieren doo, ekj kaun nich Hebräisch, oba wan ekj daut kjikjen doo, waut de hebräische Buak sajen deit, waut daut Wuat aunbäden meent, un daut jeft veschiedne Bän, un uk waut daut griechische Wuat em Nieen Tastament sajen deit. Een Dinkj, waut mie doa rutstuak, daut es een bät aundasch. Un soo, doa saul eena dan veleicht uk enne Kjoakj von räden, oba waut aunbäden es, un daut kaun ekj uk jlikj junt väamolen. Wie han tus Hunj. Ekj weet nich, wäa von junt tus Hunj haft. Ekj jlikj Hunj, hab von kjlien aun emma Hunj jejlikjt, un soo wie han een poa Hunj. Un daut jeit uk scheen met dee. Un eent von dee besondasch, daut es interessaunt. Nu de Winta, dan es hee, onse Hunj sent buten, soo dee sent aun een Hunjshus bennen mieescht Tiet. Daut es een nata Hunt, dee es mau gaunz läach, kjlienet Dinkj. Un dee es doch woll leicht kolt. Dee jlikjt bloos aum Hunjshus to sennen. Meist de Winta äwa es dee doa bennen, doa es daut woam, woama. Un soo doa es dee bennen, saj wie nich väl. Oba de Somma, wan wie buten sent, dee es doa emma rom. Wan wie Barbecue han, daut kjan jie aul, woo dee daut dan han, nich? Dan komen dee doa uk rom. Wie saten buten rom aum Fia owes un dee es doa. Un dee jeit nich scheen, dee es doa, dan kaun, et es maunchmol interessaunt to beobachten. Dee kjemt gaunz dicht bie. Eent von onse Kjinja, ooda bie miene Fru, bie mie haft hee aul bäta jelieet, oba et kaun krakjt sennen, waut hee well. Dan kjemt see soo een bät dicht biem Stool un es dan een bät rom. Un opp eemol, un daut väl es jeworden, opp eemol es hee enne Schoot bennen. Et es meist nich aun to woaren, woo dee es krakjt doa aunjekomen, oba somehow es hee enne Schoot nenjekomen. Doa jeit hee daut scheen. Dee well bie ons sennen. Dee jeit daut doa scheen. Irjentwan eena dee noch wudd domm sennen ooda belieren, dee felt sikj dan heechstens bloos noch jeieet, daut wie am noch belieet han, noch wudden waut jesajcht han, nich? Daut eene Beschriewunk von waut aunbäden meent, daut es, aus een Hunt sien Meista jäajenäwa es, opp dän Wajch. Waut de Haunt bät lajcht, waut emma. Bloos, dee saten, dee, weetst du, dee kjanen Hunj nich, dee weeten, woo dee daut han, wan een goodet Vehältnis es, dee freit sikj bloos, wan du rutkjemst, weffelt met een Hunt, saj wie mau, dee freit sikj emma, wan du kjemst, nich? Dee lekjt die enne Haunt un dee es bloos mootich. Okay? Soo, nu woat daut sent een Biespel, waut wie kjennen brucken, daut es waut aunbäden meent. Wie denkjen maunchmol soo, aunbäden, daut es wan wie sinjen, dan doo wie aunbäden. Jo, daut kaun uk sennen. Daut es een Unjascheet tweschen priesen un aunbäden. Priesen, dan doo wie something sea lowen. Jo, diene Fru äa scheenet Äten, ooda dien Maun sien Paycheck, waut emma, dan doo wie sea lowen, oh, daut es soo fein, daut es aula enne Lien von priesen. Daut, priesen, daut kaun uk een Poat von aunbäden sennen un worship sennen, oba daut es, jeit werkjlich noch bät deepa. Daut es met diene Hoatenstalunk. Daut es veleicht een bät aundaschet Biespel, oba daut halpt ons een bät to vestonen, wan wie aun een Hunt denkjen, woo dee sien Wieet, waut dee soo sea jlikjen deit, bloos waut emma dee deit, krakjt daut Wuat, daut es bloos, un ekj sie hia bloos rein gaunz jeschmolten, hee jejäft, waut emma dee deit, daut es bloos goot, un ekj frei mie doatoo, wan dee bloos rom es, wan ekj noch kaun opp de Schoot sitten, bloos noch soo väl bäta, dan jeit om meist nich uttohoolen, woo scheen daut dan noch jeit, nich? Daut moakt ons een kjlien bät de Uagen op äwa waut aunbäden es. Soo, de Froag es vondoag, waut bäd ekj un du aun? Wäm bäd ekj un du aun? Bäd wie Gott aun? Woo kjikjst du Gott aun? Soo, Gott sajcht, wan wie no de 10 Jeboten gonen, daut finj wie en 2. Mose Kapitel 20, daut ieeschte Jeboot, waut Gott doa sajen deit, daut sajcht es dit, daut finj wie en, wan du enne Bibel hast, doa well ekj doa han, oba daut sajcht es dit. 2. Mose, Kapitel 20, Varsch 1, ekj woa de ieeschte poa Varsch läsen. Hee sajcht: Gott jeef am aul dise Wieed un säd, soo daut meent, hee säd et to Mose: Ekj sie de Har, jun Gott, dee junt ut Ägipten, ut de Sklowarie jebrocht haft. Soo, dän Varsch wudd wie uk kjennen wiet aunnämen. Daut fangt aun soo steit: Ekj sie de Har. Soo, ieeschtenfalls mott wie no de Wieed kjikjen: Ekj sie. Nemm bloos mol de Wieed auleen. Ekj sie. Wan Gott dee sajen deit. Wie sajen veleicht, na, ekj sie mootich ooda ekj sie nich mootich, daut weet wie, morjen woat daut aundasch sennen. Oba bloos de Wieed auleen, ekj sie, wan Gott dee sajen deit, waut meent daut? Daut meent, daut Gott es, daut Gott es. Un daut es een Dinkj, waut ekj un du ons noch mol sullen Tiet nämen, toom bloos auleen stell sennen fa Gott un doaraun to denkjen, daut Gott es. Daut es krakjt endoont, waut ekj un du doonen, ooda waut ekj un du sajen, ooda waut ekj un du läwen, Gott es. Gott veendat nich, hee es bloos. Hee hieet nich opp, hee fangt nich aun, Gott es. Krakjt endoont, waut doa noch es, oba Gott, hee es bloos. Daut es een Poat von Gott. Ekj hab to junt von jerät, daut Gott jleicht ons emma. Un Gott rat ons emma. Gott vejeft ons. Daut Dinkj hab ekj to junt von jerät. Oba Gott es. Un Gott haft väle Sieden. Wie wellen noch mea Dinja von räden, von woo Gott es. Oba bloos dit eene Dinkj. Hee sajcht: Ekj sie. Aus hee to Moses aul verhäa jerät haud, aus hee am roopt, om de Menschen ut Ägipten rutbrinjen, waut säd hee dan? Wäa säd hee to Moses, wia hee? Hee säd, wan de Farao, wan de Kjinja Israel woaren froagen: Wäa haft die jeschekjt? Dit es, waut du saust sajen: Ekj sie, haft die jeschekjt. Gott es. Un daut es een eefache Wieed, oba wan du die doa woascht nenloten, daut Gott es bloos eefach. Daut es krakjt aus de Polstenda, waut bie junt em Kjalla es. Doa kaust du, wan du doa, ooda woo wie dan uk aul sajen, een groota Boajch, eene steena Waunt, doa kaust du daut doonen, waut du west, oba dee es doa, daut kaun ekj nuscht met aunfangen. Ekj meen, met Jereetschoft bie dise Tiet jeit aul väl to doonen, oba dee es doa bloos. De Ieedbaul es hia bloos, daut kaun ekj nuscht met doonen. Gott es. Un ekj un du kjennen doa nuscht met doonen. Un soo, wan doa waut es, waut wie nich waut kjennen met doonen, dan mott wie ons doa aunstalen. Wan doa een Boajch es un doa saul een Wajch sennen, dan mott de Boajch doa wieda jeblost, ooda Wajch äwajebut, ooda romma jebut. Oba dan mott wie ons doafäa aunstalen. Un soo, Gott es, daut meent bloos, wan hee es un hee es majchtich, hee es kraftvoll, dan motten ekj un du ons no am aunstalen. Un soo, hee sajcht hia: Ekj sie de Har, jun Gott, dee junt ut Ägipten, ut de Sklowarie rutjebrocht haft. Soo, doa kaun ekj un du uk aun denkjen, daut Gott haft mie un die von de Sind losjekoft. Hee haft ons rein jewoschen, soo aus de Schnee buten daut schmock witt moaken deit, soo moakt hee ons rein. Un hee haft ons ut de Sklowarie rutjekoft, daut wie nich brucken een Sklow sennen aun de Sind un aun de Dinja, waut nich goot sent. Nu sajcht hee daut näakjste. Denkjt doaraun, daut es waut hee sajcht: Ekj sie de Gott, ekj sie de Har, ekj sie dee, waut junt rutjeholpen haft. Nu sajcht hee dit: Jie derwen kjeenen Gott haben buta mie. Jie derwen kjeen Gott haben buta mie. Ekj sie, kjeen aundra Gott derw jie haben besied ekj. Daut es waut Gott sajcht. Jie sellen junt kjeenen Aufgott moaken un kjeene Form schmäden von irjentwaut, endoont auf daut waut em Himmel bowa junt, ooda waut von opp de Ieed, ooda von waut em Wota aun de Ieed es. Kjneet junt nich ver dee. Okay, soo, some Menschen haben soo to doonen, dan sell wie uk nuscht Jeformdet haben, wie sellen kjeen Bilt aufnämen, waut emma, daut es uk aula goot. Soo, wie wellen secha sennen, daut wie dit nokomen. Oba waut et meent, daut es, wie, hee sajcht, kjneet junt nich ver daut. Wie sellen ons nuscht moaken, toom ons doa han kjneeen ver daut. Nuscht sell wie han, toom daut aunbäden, toom daut lowen, toom daut aus een Gott han, fa waut wie ons bäden doonen. Ekj auleen sie de Har, jun Gott. Okay, dit, ekj haud eent utjeloten. Daut sajcht, kjneet junt nich ver dee un deent dee nich. Daut es daut aundre Poat. Soo, dolkjneeen. Wie kjennen ons aul dolkjneeen. Wie seenen daut maunchmol von de Government aunjestalde, de hechste Leidasch. En dit Launt talen dee sikj fa, daut heet soo, daut sent Christen, Katholiken meistens. Un oba dee foaren noch mol opp äare Reisen. Dan opp eemol sitst wada, passieet nich foaken, oba aulemol dan sitst daut, dan foaren see ieescht wada no een aundret Launt, wua noch Aufjetta jedeent woaren. Un dee wellen je aulewäajen schmock sennen, soo dee foaren uk no dän Tempel, waut dee met han jenomen un saten sikj de Metzen opp, waut to jehieren, un stonden uk un bäden dän Aufgott aun. Daut sitt eena wessemol. Es äa Hoat doabie? Ekj jleew nich. Bäden see doa werkjlich aun? Ekj jleew nich. See komen doa bloos ne Form met. Ekj jleew, daut es waut, see kjeepen sikj de Menschen doamet. Un soo, wan see dan, wan see noch mol no de Kjoakj foaren, hia weet ekj nich, oba ekj jleew, stal mie soo väa, wan see daut kjennen doonen, dan es, wan see noch mol to de Kjoakj woaken, stal ekj mie soo väa, es krakjt soon ladjet Dinkj, daut es ne Form. Waut ekj vesieekj to sajen es, een Mensch kaun ne Form nokomen, onen daut daut Hoat doa werkjlich es. Moakt jie daut sense? Wie kjennen, wie setten hia aula sea aundachtich, haben ons aula schmock jekjamt un aunjetrocken, aules sea fein, sinjen sea un bäden, stonen uk opp, wan wie bäden, un aules. Soo, wie haben nu ne Aunbädunk, stemt daut soo? Oba wua es ons Hoat? Wie kjennen de Dinja nokomen, et sitt aula sea fein, oba wua es mien Hoat? Ekj kaun mie rajcht de Bibel äwa Lied räden, läsen un waut emma tus un aul. Ekj kaun de Dinja aula nokomen, utalich, oba wua es mien Hoat? Un daut es waut hee sajen deed. Doot junt nich waut moaken toom daut aunbäden un deent daut nich. Wiels Gott weet daut, daut sent twee Dinja. Wan wie utalich sajen, okay, nu bäd wie daut aun, soo wie bäden uk bloos to Gott, waut wie sajen. Wie foaren bloos no ne christelje Kjoakj un daut es waut wie doonen un wie bäden bloos Gott aun. Dan sajcht hee noch, un deent dee nich. Soo de Froag es von dee, deenen, daut es een Poat von aunbäden. Denkj wie wada aun dän Hunt. Daut es mea aus bloos, dee jleicht mie, dee deit daut, waut wie wellen haben. Dee es rein gaunz hanjejäft. Soo Gott deit daut aunbäden met daut deenen toop moaken. Moakt daut sense? Soo en dien Läwen es daut nich bloos, wan wie to Kjoakj, soo aundachtich, wäm deen wie? Wäm deen ekj? Es mien Hoat bie de, waut ekj ne Aunbädunk nan, es daut doabie? Es miene Aunbädunk, waut wie sindachs zemorjes dan doonen, ooda met de Famielje doonen, waut emma, es mien Hoat doa met aun? Stemt, waut ekj deenen doo, stemt daut met waut ekj soojenant aunbäden doo? Un soo daut, wan et bloos ne utalje Form es, waut ekj doo, daut es dan sea fein, oba wan wie daut Deenen doa met aunbrinjen, wäm deen ekj? Waut es mie daut Hechste? Wiels Gott sajcht: "Ekj auleen sie de Har, jun Gott, un met kjeenem aundrem toop." Ekj auleen, kjeen aundrem toop. Daut es een Ehestaunt, es, jo, wie daut met aunnämen. Ekj un du auleen sent dise Ehe, un daut es et. Kjeena sest wäa kaun doa nenn. Ekj auleen sie de Har, jun Gott, un met kjeenem aundrem toop. Ekj bestrof de Vodasch äare Sind aun de Kjinja, bat opp Grootkjinja un Urgrootkjinja aun dee, dee jäajen mie schaufen. Daut es een sea schwoaret Wuat. Un hia met aunjenomen, wie woaren nich väl doavon räden, oba ekj jleew, hia met aunjenomen, et sajcht, dee jäajen mie schaufen. Soo, daut es een iernst Wuat fa mie, un dee schauf wie jäajen Gott. Wua es onse Aunbädunk? Doo wie Gott deenen, ooda schaufen wie opp eemol mootwellich jäajen Gott? Un daut es een sea iernst Dinkj, wan wie daut doonen. Un daut jeft uk soont, daut een Ehepartner deit un een Ehepartner jeit een aundren Wajch. Un soo doa woa wie dan uk bloos em Gloowen sennen, daut Gott sien Säajen es opp de Famielje, wua de Elren sent, wua doa een Partner es, waut doa Gott nogonen deit un doa Gott deenen deit. Un bliew truhoatich met miene Leew fa dusende Jenerationen to dee, waut mie goot sent un no miene Jeboten läwen. Soo, hia deit hee wada de twee Dinja toop moaken. Dee, waut mie goot sent, un dee, waut no miene Jeboten läwen. Un soo, ekj un du, wie haben aula mol nich no Gott sien Jeboot jeläft, oba wan wie ons Läwen wudden bekjikjen, woo es daut vondoag? Läw wie no Gott siene Jeboten, no, doo wie Gott aunbäden, ooda ha wie ne Form, jo, wie gonen to Kjoakj, wie doonen daut, un daut es aules sea fein aul, oba doo wie Gott deenen, ooda han ekj un du, ha ekj, hast du opp eemol een aundra Gott, waut doatweschen komen deit, daut onse Aunbädunk aun de Kjoakj, onse Aunbädunk Gott jäajenäwa, waut wie soo nanen, daut daut opp eemol bloos een ladjet Dinkj es, ennalich sett doa wua noch een Gott, waut doa, daut Gott wudd motten sajen: "Ekj kom nich met dän toop foadich. Ekj sie auleen een Gott." Un soo, wan du dän Gott uk noch hast, dan deit et nuscht. Ekj kaun nich een Poat von daut sennen, waut Gott sajcht: "Ekj auleen sie de Gott. Kjeena, met kjeen aundrem toop." Soo, Gott woat nich met wäm toop Gott sennen en dien Läwen. Gott deit bloos auleen Gott sennen en ons Läwen. Soo, hee kaun nich met sest wäm toop Gott sennen. Daut jeft hia noch mol soont, daut wie twee toop leiden doonen, un dee motten dan bloos sea fein toop foadich woaren, aundasch schauft daut nich. Un soo Gott sajcht: "Ekj doo met kjeenem toop Gott sennen, ekj doo bloos auleen Gott sennen." Soo, daut es de Froag fa mie un die vondoag: Wäa es ons Gott? Soo, wan wie noch een aundra Gott haben, Gott sajcht: "Na, ekj doo bloos auleen Gott sennen." Soo, dan meent daut bloos soo väl, wan wie ons, jo, wie ons wälen, woa wie Gott toom Gott haben, ooda woa wie aundre Dinja toom Gott han. Soo, waut meen ekj doamet? Ekj jleew, wie han aule eene jewesse Erfoarunk von aundre Gott han. Probably ha wie een jewesset von soont, un some von ons han veleicht väl met soo waut to doonen jehaut. Waut meen ekj doamet? Un wan wie Aunbädunk han, wan wie Gott vesieekjen toom Gott han, wan wie waut aunbäden doonen, daut es waut emma ons Hoat aunjebungen es, waut emma ons Hoat faust aun es, waut emma wie deenen doonen, waut emma wie ons wellen to hanjäwen, waut wie kjennen sajen, daut es een jewesset es een Gott. Ekj un du, ekj weet daut goot, wan jie ons wudden han kjrieen, jie wudden nich tus irjentwua een kjlienet Aufgott opp een Shelf setten han un doa kjneeen jie ver dol. Daut weet ekj, daut wudd jie nich han. Un oba daut rät hia uk von deenen, wäm deen ekj un du? Daut wudd jie bie ons uk nich finjen. Oba doch kjemt daut doaropp aun, bie mie un die, daut wie opp eemol, wan wie onse Natua, wan wie ons Fleesch nogonen, wan daut nich rajcht aunjestalt es, dan kjemt daut opp eemol doano han, daut wie aundre Dinja hinjaraun gonen, waut nich Gott es, un daut daut doano han kjemt, daut ons daut vestieren deit, daut daut ons onse Aunbädunk een ladjet Dinkj moaken deit. Ekj kjikj doa soo Städen aun, wie bäden daut aun, waut ons fausthoolen deit. Daut es, wua ekj mienen Wellen to hanjejäft hab. Reema 6 lieet daut, daut wie han een frieen Wellen. Some Doag es daut schwoa to jleewen, oba Jesus haft ons frie jemoakt. Soo ekj un du kjennen ons wälen. Wie kjennen ons wälen, Dinja ut ons Läwen rut to schaufen. Un daut es maunchmol schwoa un maunchmol diat daut lang un maunchmol es daut mau kort Stoot, haustich jedonen. Oba ekj un du han de Wol, woonen Wajch wie gonen. Ran wie daut hinjaraun, ooda schauf wie daut loos? Un wua steit best wie, wäm bäd wie aun? Wie kjennen toop sennen, wie kjennen scheen sinjen, daut jeit scheen, wie kjennen sea bäden, wie kjennen aul daut doonen, sea fein räden, oba wua es ons Hoat? Wan wie doa ieescht verbie sent, wan wie von de Kjoakj wajchkomen, dan, oh jo, wua dan daut Läwen wada, komen de Aufjetta dan trigj, dan ha wie Dinja to schaufen. Wan wie mol en Jesaja 29 läsen, doa rät et soo dit. Jesaja 29, doa haud de Profeet Jesaja haud doa dise Erfoarunk, un ekj läs von Varsch 13 bat Varsch 16. Doa sajcht et Gott soo dit: De Har sajcht: Wiels dit Volkj schmocke Wieed rät un feine Dinja von mie sajcht, oba sikj nich werkjlich no mie kjieet. Soo hee sajcht, see räden scheene Wieed, see räden feine Dinja von mie. Gott sett em Himmel un hee sajcht, de Menschen räden feine Dinja von mie. Daut woat wie nanen, daut es dan aul eene Aunbädunk, nich? Daut es een Priesen. See räden scheene Dinja von mie. Jo, un dan sajcht hee, oba feine Dinja von mie sajcht, oba sikj nich werkjlich no mie kjieet. Soo, daut es krakjt soo. Un daut schnitt ons veleicht aul een bät. Ekj weet nich, woo es daut bie ons? Jo, von Gott feine Dinja räden, oba werkjlich nich aum Hoat no am jekjieet sennen, nich no am jedreit sennen. Dee wiesen mie äare Forcht bloos met Menschenräajlen, dee see haben lieet nosajen. Soo eefach es daut. See haben sikj jelieet waut nosajen, waut de Menschenräajlen sent, un doamet jleewen see, haben see daut Jebiet. Doawäajen woa ekj wada soont doonen, waut an een Rotsel es, daut see sikj wundren un wundren woaren, un de Weisheit von de Kluake woat veschwinjen. Soo daut es Gott maunchmol schaufen deit, hee deit Dinja, waut ons een Rotsel sent, toom daut wie woaren no am sieekjen. Woo woat dee daut doch gonen, dee sikj waut väanämen un meenen, see hoolen daut stell von däm Harn, un krakjt soo fa dee, waut sikj entschuldjen met? Wäa haft daut jeseenen? Wäa weet doa waut von? Daut es je gaunz vedreit. Soo rät Gott hia. Es de Toopstrikja soo to vejlikjen met däm Leem, kaun daut, waut eena jemoakt haft, daut vestrieden, daut dejanja daut jemoakt haft? Kaun daut, waut eene Form jekjräajen haft, sajen, daut dee, wäa daut formt, nuscht wist? Soo kaun ekj aus een Mensch, waut Gott jemoakt haft, to Gott sajen: "Na, du hast nuscht jewist bie mie moaken, du hast daut nich rajcht jedonen, ooda de Natua nich soo schauft, un nich wie Gott", un wie kjennen daut wieda läsen, oba soo, Gott moakt dän Point bloos, daut hee Gott es. Un hee es. Doa es kjeena besied am. Un soo, de Punkt es, stalen ekj un du ons doamet aun? Wua sent ekj un du opp dän Wajch Gott jäajenäwa? Wua es de Städ, wua ons Hoat sikj bieejen deit? Fa waut bieecht ons Hoat sikj? En Jesaja 6 hab wie aundre Varsch, doa sajcht et, doa haud Jesaja een Vision von Gott, waut sikj een bät scheena hieren deit, un doa sajcht et, steit doa, daut Joa aus de Kjennich Josia storf, sach ekj däm Harn huach erhowen un opp eenen grootoatjen Troon setten. Un daut unjaschte Enj von sien Rock bedakjt de gaunze Flua vom Tempel. Rom am stunden Seraphen, daut sent Enjel, dee jieda sas Flichten hauden. Met twee Flichten bedakjten see sikj de Jesechta, met twee bedakjten see sikj äare Feet un met twee fluagen see. Soo, daut wieren de Enjel, waut doa rom Gott wieren. Jesaja kunn et aun sien Mind, Gott leet am hia een Bilt seenen von am. Un dise Enjel wieren rom am un Gott bedakjt dän Tempel, de Flua vom Tempel. Dee roopten eena aum aundren: Heilich, heilich, heilich es de Har, dee aules rejieet. De gaunze Welt wiest, woo harlich hee es. Un wan dee soo roopten, dan scheddad de Schwal un daut Jebied wia gaunz voll Ruak. Un ekj säd, soo dit es waut Jesaja säd. Soo hee, Jesaja haud hia een Bilt von Gott, von Jesus. Jesus sach hee em Tempel. Wie weeten, de Tempel, dee stald daut väa, daut see Gott aunbäden sullen em Oole Testament. Un väl deeden daut uk em Gloowen, un daut wia sea fein. Soo nu sach hee nich bloos dän Tempel doa un wua see aunbäden, dan nu sach hee mau werkjlich Jesus doa. Un daut wia soo harlich. Ekj weet nich, aus hee sien Jesecht sach, oba hee sach sien Rock, hee sach daut Ruak, waut daut jeef, aus hee doa wia, un hee sach de Enjel, de Enjel sent aula beschräwen, waut doa wieren, un dee dakjten äare Jesechta too, wiels Gott es heilich, wiels Jesus es soo wundavoll, un see dakjten sikj äare Jesechta too. Mau rajcht de Enjel deeden daut, wiels daut wia too scheen, daut wia too harlich, too wundaboa, un daut wia eene Aunbädunk doa. Un soo dan, waut Jesaja to dit sajen? Un dit es waut hee säd: Woo saul daut noch met mie? Dit kunn mien Enj sennen. Soo Jesaja, aus hee Jesus soo sach, dan säd hee: Na, waut saul dan met mie? Wan de Enjel sikj äare Jesechta toodakjen, waut saul dan met mie woaren? Dit kunn mien Enj sennen. Gott, hee es. Ver am es kjeen aundra. Soo, dan mott wie ons aunstalen fa am, un daut kunn ons Enj sennen. Daut es waut Jesaja sajcht. Soo aus ekj räd, es nich rajcht. Un ekj sie eena von een Volkj, dee nich daut Rajchte sajen. Oba nu hab ekj met miene Uagen dän Kjennich jeseenen, dän Harn, dee aules rejieet. Soo Jesaja sajcht et: Ekj sie eena, ekj räd nich rajcht emma. Ekj sie em Orrajchte. Un hee sajcht: Ekj kom uk von een Volkj, waut doa Fäla moaken deit. Woo saul et met mie? Dit kunn hia mien Enj sennen, wiels ekj kaun hia Gott seenen, ekj kaun hia siene Heilichkjeit seenen. Un de Ieed. Dan fluach eena von de Seraphen no mie, un dee haud eene Tang enne Haunt, un aun de Tang haud hee een jlieejendet Stekj Gloot, daut hee vom Aultoa jenomen haud. Un dee schieed met daut aun miene Leppen naun un säd: Nu daut dit diene Leppen aunjeschieet haft, veschwinjt diene Schult von die, un diene Sinden sent vejäft. Un ekj hieed däm Harn waut sajen, hee säd: Wäm saul ekj schekjen? Wäa woat fa ons gonen? Soo, Jesaja säd hia, un hee spruak sikj schuldich ut ver Gott. Wiels hee sach daut Gott es heilich. Hee sach daut hia opp eemol aun dän Tempel, doa es bloos een Gott. Un waut dee Städ motten ekj un du, wan wie wellen en ons Läwen wiedakomen, dan mott wie bat doa komen opp eemol, daut wie daut enwoaren, daut Gott es. Un hee es de eensja Gott, un hee woat met kjeenem toop Gott sennen en ons Läwen. Wie sent frie to wälen, well wie am aus Gott han, ooda well wie aundre Dinja en ons Läwen aus Gott han. Un waut meen ekj doamet? Doa sent, wie bejäajnen em Läwen Dinja, wua wie ons wälen motten, ooda wälen kjennen. Jo, wie motten ons wälen. Doa sent väl goode Dinja, waut Gott jemoakt haft, waut doa fein sent, wan wie doa hinjaraun gonen. Oba doa sent aula Dinja, waut wie bejäajnen, aula Dinja, doa mott wie opp eemol entscheiden. Wie weeten, dit es nich goot, dit es nich rajcht, no Gott no. Dan mott ekj mie entscheiden, go ekj Gott hinjaraun, ooda go ekj dit hinjaraun, waut ekj weet, waut nich rajcht es. Un soo, wan ekj mie doa, dee Entscheidunk, daut wiest, aus ekj een Aufgott hab ooda nich. Wan du daut, ooda däm, ooda waut emma hinjaraun jeist, waut nich goot es, waut du weetst, waut Gott nich jefaulen deit, dan hast du een Aufgott en dien Läwen. Un soo, wan du vondoag sitst, du hast een Aufgott en dien Läwen, dan motst du bloos weeten, Gott deit nich met wäm toop Gott sennen en dien Läwen. Soo, dan hast du ne Wol, du kaust daut wieda doonen, ooda du kaust daut aunfangen auftostonen. Un soo, daut kaust du die dan wälen. Gott hinjaraun to gonen. Un soo, waut doo wie met de Schult? Un daut es waut de Enjel hia to am sajcht. Nä, dit es hia een Bilt, oba de Enjel kjeem met ne Tang, met een heetet Gloot, un hee schieed Jesaja siene Leppen aun met daut. Dan wudd wie sajen, na, dan wudd dee vebrennen. Na, daut es soo krakjt. Daut wia een Bilt, daut passieed nich werkjlich. Un daut es waut Gott well. Soo, hia seet wie, Gott haft soon Metlieden met ons. Soo, daut es nich bloos daut, oh, Gott es Gott un nu sell wie, woat et met ons een Enj haben. Werkjlich es daut soo, oba met daut, Gott haft Metlieden met ons. Un soo, hee moakt een Wajch, soo, hee schekjt dän Enjel, schieet am mol met de Kugel aun, un soo aun daut Bilt meent daut bloos, daut Gott moakt ons rein, wan wie Gloowen haben aun am, wan wie daut aunerkjanen, daut hee heilich es un daut wie nich sent, daut met ons kaun een Enj haben fa siene Heilichkjeit, daut wie schuldich sent, soo dan Gott haft Metlieden. Un hee schieed Jesaja hia met de Kugel aun, daut meent bloos, daut wan wie ons no am dreien, wan wie am froagen no Vejäwunk, hee moakt ons rein. Un dan sajcht Gott, aus hee Jesaja haft rein jemoakt, dan sajcht hee, wäm saul ekj schekjen? Un dan sajcht Jesaja, na, schekj mie, ekj well gonen. Soo daut meent, wäa woat de Oabeit aun mien Kjennichrikj doonen? Wäa woat opp de Ieed miene Oabeit doonen? Well, disa waut doa rein jemoakt wia von Gott, ekj meen von de Sind. Wäa doa haud sien Hoat no Gott jedreit un sikj loten rein moaken, dee säd, ekj well gonen, schekj mie, ekj well diene Oabeit doonen. Daut es diene Jeläajenheit uk, wan du seenen deist, du hast een Aufgott en dien Läwen, stot dän auf, drei die no Gott. Hee woat die rein moaken. Un drei dien Läwen om un saj to Gott, ekj sie dee, ekj well gonen, ekj well diene Oabeit opp de Ieed doonen, daut es diene Well, wie sent frie Menschen. Dankscheen, mucht Gott junt säajnen.